iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kasla aburido kalaunay, Beli. Ni Diego, nanang. Apay ti asawam. Kanayon ti overtime na. Di mo kat kaya, tadakkel tot maswilto na. Kumaano dakkel mo tiyaw awat na kat saan mo. Anya? Saan maminsan? Sa bali ti umapapay ti panunot ko. Kat, anya ti kayat mo asawan. Adan samat sa bali nga aramitan na. Sus, saan nadakas ti agatap nga masapulapan kam nga umuna ti atap mo? Nana, kasaritam ti asawam nga maging kahit ti maliklikan saan mo nga apapaan. Ala, may ti diplomasya. saan ko akait nga gapa kami, nanang? No maminsan, sana ka makaid na kapo iti mapaspasamak. Anak, Saan magkikas jay idi ni Diego? Ininot nga dadagiti matlaw ko ang nagpaliwan na. Among Diego, saan ko ang may larawan ti kinaragsak ko no kadwa ka? Kas ita ka nito. Anyan. Jak may ladawan ti nalaos a kinaragsak ko. Unay ngero ti arakam mo kanya. Apay, saan mo akayat ti maara ko? Ang pagkidinasan, kinapuno na. Maslak may dahi tayo kitinalos aragsak ko. Ang mga nukon-kon ang laang data. Pudno di pagbagak. Makabartik ti ayat mo, Carla. Mariknak ba't kiti ti barat ti panagayat mo, love? Carla, Sapay lang uma. Taag na nayon ka iti sibay ko, love. Di na kuman pampanawan. lading itak. Nga maamumati ka po na. Adi mapasamak detasan ka di. Amok. Nakasta nga rod. Mawatan ako mga rod. Nakanayon. Dahil lang dikit kita wag apapurking ka. Kanayon, mat. Kan sipod pa hindi. Maawatan ka. Ang kidawag. Amabalin. Kani, adito'y kang agpat na kita. Anya? Please. Pangaasing, tapat gam ko matikid daw ko kan ka. Sige. Patkakikid daw mo. Ngayon saan na maulita. Amo matindi ka po na. Pinaragsak na ulay, Diego, love. Silpon ko. Kumawag ka. Oh, apay ati mo sang batan. Sino tumawawang? Ni Mili. Apay nga rin ati mo sang batan. Saan ka nagdanag? Maawatag magkat. Apay nga initot mo? Amok matkan. Uray ko na maawatan na. Amok ka na sakit tinakim mo. Uhan. Unay ko naktikas jay. Nasakit ng paiso. Ang awan ka po nang sakit tinakam ko. Kaputa, sabi takmat lang itibiyag mo. Saan ka kumagsarita iti kasta? Agriring man eh. Sungbatam ko ma. Sige, mapanak iti salas tapno jak mangat ti pagsaritaan mo. Carla, mabitlaan. Di na ko ning kaskaso. Kasan reto yan. Kasan ang panawa kita ni Carla. Kasladyak kabalan pa mapukaw iti biyak ko. Anya, sana sungsungbatan ni Diego ti awag mo. Pananang, kasla na idapay kit di cellphone na. Ay, ang mga nadamot ar-aramiden na. Makumikom nga taa. Ay, saan ko man nga mo? Gapoy ti kastangay naramid na. Tumaktakal ti hatap ko nga dan sa sabali nga aramid ti asawak.
Ngam sapay la kumaata saan apod no. Kasi timbagakan ka, kasaritam, anasayaat. Bayan yun, nanang. Patsa ka maamuak tumat lang, tipod no. Anya? Kasi di ko nada. Awan palimod adin to maibutaktak. Makamu ka. No saan man a tao. Paspasamak kan panawan ti mangipalgak. Apay nga tati sumbatan ni Diego ti awag ko. Itay pa'y nga awag kak. Anya nga tati napasamak kan kuana. Sapay la kumatasan apod no ti atap ko. Baliwak man ang nyawagan. Aday ta. Nagring. Sumbatan na ko ma. Madana ka nagpaikit din. Ang mga nanyamat ng tinapasamak kan ko, ana. Hello? Ay, agyaman nagta sinungbatan matlaang ti awag ko. Madanaga na kitayan ta di mo sungsumbatan. Apay nga may napagtanagan na kaya. Awan magtaga sa napasama kanya. Kasano? Saan mo matasumbatan ti awag ko? Nalubat nga rod. Sumbata ko may tahin. Isumata. Nag-check siya. Basta ka di. Ang adamat landline nyo dita. Awan nga rod iti panunod ko. Kaputan, nagkatitinas ka nilipas ko. Nga marabiin. Nag-overtime ako. Iturog ko dito'y tama nga may sugalak ngagmaniho. Katanya pa'y di mapasama kanya. Iso ah. Sana bali? Italang mo siguro dito eh. Sige nga Rod. Ituloy mo tar aramidam. Sige nga Rod. Agyaman at namawatam di trabaho. Anyakat nga Rodon. Sige, good night. Good night. Love you. Love you more, honey. Ay na, rabiin mele, ngam siring ka pa'y laag. Saan ko pa'y ngamin anarik nati sa sangpot ni Diego, aya? Sana ka makaturong, nanang. Amom, damdamagan ni tatang mo itay. Apay arabiin, katawan pa'y di asawang. Nanang, Madmadlaw na, kanayon ka nakaulo-ulimag, kan kasla may mayag. Kayat mo, takasarita mi ti asawam. saan nanang? Bayan nyo ada kami ti agsaritan to. Kan mang sulbar no ada bilang dumtang aparikot mi. Ay, masyanak kamin kan ka. Kas itinakunak. Bayan dak lang, nanang. Saan da ka pakadanagan? Alain kang rod maturugin. Saan ayakin no na mga overtime ni Jigo? Isumunti ko, nana. Amangan no iturog nan iti opisina ta. Ay, maturog ka matan. Tani, bumangirak matan di tabalay may. Amangan numalukag ni tatang mo, katawanak iti abay na. Agmalangan tumanay. Anya ti mapaspasama ken ka. San ka kadi anaragsak? Tagpat naga kiti din namita. Oh, apay ang nagsinaay ka itinaunag. Amuglatan. Ada di mo nagustuhan san kadi. Ibagam ko man niya dayta. Ni. Nagsangit ka matan. Ada ka di baso. Maawatan ako, ma. Taguray ko nagpadyak ribag di masakitan. Diyak maliklikan, kapoy di sasangatan ka. Amang pati lugar ko itibiyag mo. Nasakit ni kinapunyo. Saan ko akabukbukunan ti ayat mo? Kasla na sugat ni puso. Idinangag ko ngay balikas mo ti I love you iti asawa. Amo, awan ka mga nga abgibon. Uy no, ang sakit kinakam na. Diyak malaptan ti bagay. San ko nga mo? Nangig mo kaya? Tawag lang ang masaktan, love.
Ang anak mo titirik na. No pa'y amok na niya ti kasasaan ko itibiyag mo. Kasi tinakunak. Sabi taklaan ka. Carla, Mabalin ka di. Pumanaw ka na. anya, Please. mawatan ako ma. Uwan. Maawatan ka. Hindi pailaan. Nasakit kaya. Ibagbagang ngay ayatan na. Adamay sa baling ngay ayatam. Ada kabingay ko ditayat mo. Di na pusom. Nasakit gayam no ada kabingay mo. Kat sigurado akas na timarik na ti asawam numamuan na. Nasakit gayam, Diego. Gusto na na. Saan ka nang nagsangit? Tadyak kaya't na makita ka ang kasta. Sorry. Jak ngaminan masar ka ng tirik na. Carla, Saan mo akayat kang sakit tinakom ko? Ngam kastan ti mapaspasama. Maladingitan na. Kan maasya anak itibukod ko abagi. Payakas to itinastas ko. Masakitan ang unay. Isa pa nga asim. Pumanaw ka pilang. Carla, Pangasim. Kaya't ko nang may sa. sige. Paray dati ko nam. Panawang ka pa yung harad. Naglagi pam. Ay, ka, Carla. Nagsayaat kat kumanadang ganday ta. No siyag lang ti pangibagpaga. Ngap ti dagas na. Dua kami di tapuso. Dua kami pangibagpaga mi ti dayta. Carla, Gaman yan. Anya na nagsakit. Na makibingbingayak lang iti dayta pamatag. Kunak man maturog ka na di opisina ya. kumang nabanlog ka. Kahit ko ti makain na iti husto. Kahit hindi maturog. Sige, sumarag ka nga rin na. Marinig ti panunok ka. Saan mo alala dati sofa, Mabitlaan. Tapasutak dagita sapatos mo. Kalpasan na, sumarag ka ni Tisilet. Masapul nga gidda ka na saya at itikama. Tapno makay na naka. Nagyaman na ka. Nakadungdung mo ka kanyak, Mili. Anyakat nga rodan. Asawa ka nga rod. Kangrunaan na. Ay ayatan ka unay-unay, honey. Mili. Amo ka kasta kamat kanyak. Ay ayatan nakmat. Naupay at aparikot itipiyang ko. Ladingitak no saan ko ama ipaikan ka, honey. Juan. Sorry. Ngam saan ka ama ipayan iti anak. Gapot ada deprensya ti matres ko. Anya day tuwi na mapaspasamak ka na. Saan ko amay sina iti panunod ko ti relasyon mi ken Diego. Ti sitwasyon mi. Nangruna ti sitwasyon ko ken Kuana. Agnanayon ka di. Amay katwa ag ababae iti biyag na. Akabitak latan.
nga iti uray inton kaano man. Saan ko ang mabukutan? Makibingbingay aklatan iti pamatag na. Adyak mabukutan. Saan ko matakayat ikastoy a relasyon? Tikastoy a sitwasyon. Apay. Apay nga isupay ti inayat ko. Amok. Sipod pa'y abasol. Basol nga ayat. Napigpig sa tiguyot tirik na kan panunot ko. Da kaya tikastoy. Ad-adda ang nagturay ti pusok. Anya ti aramida kita. Kindawag ka din, kanjay ko. Apalubusan na ko. At na nagsartang alugan iti batok. Ni Diego. Anya ti aramida. Makisina ka din kan kuhana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay manawon ni Diego. Laging itag. No aramidag tayo, Diego. Mariribo ka na kunay. Makonkonsensya. Ay, saan ako nagdadahal ti ka nito? Agpakada agmat iti kasera. Ay, nasaya at man tayo may kaanak ko. Uwan tatang, mailiwak ba't kada kayo? Ay, mailiwan na. Adda parikot mo. Ha? Adda siguro sa anyo ang nagkinaawatan kan Diego niya. Awan tatang. Kaya't ko lang tagpalapas iti ka nito. Agyanak pa lang dito eh. Anya? Uwan tatang, nangalak iti bakasyon ko. Marit nakakasla, nabambanno ka. Ay, agpudno ka man kanya, anak ko. Adda parikot mo, anya. Awan tao, nga awanan parikot, tatang. Ni ka di Diego, Awan, tatang. saan ka nga aglibak, anak ko? Nupay, jak kanunungan, ti relasyon nyo. Amok na awan maaramidak. Saan ka malapdan iti kayat mo? Amok. Nalaos ti panagayat mo ken Diego, iti laksid ti kinapudno nga addan asawa na. Asaan mo ang mabukudan ti panawen ken panagayat na. Kuha, tatang. Amok mo tayo, ta. Madamot pa mabasol ko iti bagig. Itirig na. Ta, nagaduti sa bali. Iti pa yung adasungsong batan na. Saanan anawaya tinakarit na iti kastoy apa nagayat. Mawatan ka. Apikit din asaan, anak ko. Angem kayat mo ka diti agbalin akabit iti agnanayon. Ti makibingbingay iti panagayat ti may sa lalaki. Saan, tatang? Anya nga ron ti mabalin ko. Umat lagayam. Napintas ka. Ken ubing kapay, anak ko. Nalaka nga ibagati, panakisina, tatang. Narigat nga aramidan. Nasursurok ko nga inayat ni Diego. Katukad ti biyag ko day tanga aya, tatang.
ipatay ko lakit ti. No isot mapukaw iti biyag ko. Ngam amom amin na maagday tanga ayat. Aglanglangoy ka iti baso iti kastang aramidam. Da kayo adwa. Tatang, Saan pa'y analadaw ti amin? Mabalin mo pa'y nga ilintag day ta anak ko. Agpanunot ka kuma. tatang, Kayat mo man wano saan masakitan ka. Kasanon, no maamuan to ti asawa na day ta relasyon nyo. gusto ko man tatang. Kunak nga umayak ag palabas iti oras kan paginanaan ti panunot kan. Semon mo ti aramitan nyo. Ay, saan ka kuma makaluksaw anak ko? Kaya't kala ang apalagipan ken ilisi iti agnanayon a basol. Toy ibagbagak ket pagimbagam ken panangisakit ko kas amam. Asaya at mantasimang putmutlaan ni Diego iti rabi ay. Wan nanang, saan ka na makainan na una iji opisina ta? Tawan na saya ta pagidad na. Ay, hunmat nga min opisina agida. Nanang, Siguro, napunas mo ti atap mo nga dasabaling aramiden ti asawam. saan ko nga mo nanang? Gapo iti saan ko apan nakaipaaykan ko na iti anak. Mabalin ang sumapol iti baby maker na wano anakan na. Anya, ay adday ta ka manan ako nak. Kat siguro, no mapasamak tayo ta. Awan maaramitan, no di mga klon iti amin. Anak, No day ta ti pakaragsakan na. Awatag. Tapod no matadyak maipaay ti kayat na amaadaan kami kuma iti anak. imbagak lang arod meten amang ampun kailangan. Nagaduri tataubing nga awan ang naganak kadakwada. Wan, ngam, sa balila ang di nagtaod kada kami, nana. Timbang patgayam ni Carla, Mang Teban? Wine, agbakasyon ka no? Nasayaat man nga rod. Mabalin ka di akasarita, tata? Yerlon Barok. Kaya't kumata makasarita. Nabayagan na jak nakasarita. Ngamin, jak masit gan adda ni Diego. Jak kaya't asyak pa iti pakaigapon ti ririda nubilan. Amom Barok. Kaya't kumatin nga agsinat tama iparit ti relasyon da. Tata, Ang kasladyak maakal ti anak ko iti sidong ni Diego. talaga akas ta, tata. Agbalin atulong ti may sa tao nga gayat unay. Ket husto ti kunayo. Uray niya ti ibagbagam. Di dadenggan. Yakmat kayat nga agnanayon nga aglanglangoy iti basol ni Carla nga anak ko. Kuma, makapagpampanunot matlaeng. Tauray anyat aramidan na. Di nan tumatagik kwa iti agnanayon ti ayat ni Diego. Taaddan sa bani nga agikaw. Podnumat ket di ta kunayo, tata. Ay no apay kit di may. Nagado ti sa bali. Gamday jay pay a Diego ti inayat na. Pada ako nito apartment ni Carla. Yung... Guray ka. Nakapadlak iti ruwara. Kahit nasa unay ta. Awan ni Carla. Kinapay di nasungbaran di hawak ko. Anya di kata sa unday ito eh. Pimano? Nagawid nga ta. Awan mo't nasasaw na kanya. Wino, mapanak iti trabaho na. Amagano di na lang kahit asungpatan di hawak ko. Sipon na o di ay ko dito eh. Saan ko na nakasarita? Di na matinsungpatan di hawak ko. Nung saan? Nasakyan ang makapagsarita kami. Saan ang mabali na mapukaw ni Carla ay dibiyak ko? Kaano pa yung tangawan? Agdamagak itinlanlod niya.
Anya nga, kumusta kayo matan ken Diego, anak? May nalamot ang masapa sumangpay. Nasaya at mat, nanang. Sipod day di ko nanang ag-overtime kan maturog iti opisina da, adimot na naturog. May nalamot ka na masapa sumangpat. Nasaya at ano kasta? Adda naglaw ko kan kuana. Anya manan. Nakaululimag. Lumalpas kami na mangan. Sumrag ka iti kwarto me kat iturog nan. Kasta? Uray kayat ko kumapaya ka sarita. Nabanuga kat kayat kun ti maturog ko na nalatan kat maturogan. Ay kat, mabambanog mo't nga tang agpaysua. Nga taa. Alakat agyaman ka. Tasaanan ang marabrabyan kan nasapan na sumangsangpay. Agyaman na, takayat mo ti makisarita kanyak. May kakadi, tapno sermonan na, Jerlo. Carla, Amuklatan, nanya ti bagam. sapay la ko ma, tasan nga agsakit tinakam mo kanyak. Nasingad ta nga agayom, Carla. Kahit kala nga ilisi iti agnanayon, kan nadagsan a basol. Pangaasin, saan mo kumaasang kaulit day ta kanya? Napatag ka kanyak, kas gayom. Iso ajak kayat nga aglanladingit kanto. Kan agnanayon ang si babasol. Mabalin ka di, ustunan. Carla, Sinirmunan nak ni tatang. Ita, kastaman ng taramidam. Kaya't ko tagtan na. Tay, awan makasi nga. Iso ang agawit ang... Kasla nga, ad-adamat amaririhiro ti isip ko gapu ka na kayo. sige. Ladingit ak. Angam. Mangnamnama ak. Ang makapagpampanunot kan tumatlaan. Kan maamiris mo abidot ti sinirrek mo a relasyon. Janlon, Anyaman ti ibunga daytoy, Carla. Saan kang agdanag? Adda kami kinitatateban amang saranay kan ka. agda nagsat aluban iti bato. Sinurot na ka di, ni Diego. Naamuan na lakit di, nga awanak iti apartment ko. Kan nagpakadap iti trabaho ko. Anya ti aramidag. Makisinak ka din kan kuana. Anya ti aramidag. Ibagak ka din kan kuana. Alipatin ako. Nga, absi na kami. Apalubusan na ko. Dahil ta ka diti kasayatan nga aramidag. Kas kayat ni tata. Mabalin ka de kasarita ni Carla, tatatiban. Mabalin ka di, Diego. Sarde nga mon ti anak ko. Ay tek ni Carla. Kalukuan day ta. Kasano nga ibagam nga ayatam ni Carla? Ket addan asawam. Saan ka kadi amaasyan kan ko ana? Tatatiban. Dadadaalam ti biyag ti anak ko. Ket no talaga nga ayatam ti anak ko, palubusan maruden. Agsina kayon sakbay amaamuan ti asawam. Tata. Pangaasim. Siyak kumatidenggam. Sardingamon ni Carla sakbay asyak ti mangibaga iti asawam, iti maipapan iti relasyon nyo kan Carla. Anya? Aramidag dayta. No di mo aramidan ti ibagbagak. Palubusan mo ni Carla. Tatatiban. Tikit ti poskol tarupam. Agasam dayta. Maiturad mo pa iti sumango kanyak. Idinto ta tinaktakaw no maipari ti relasyon nyo kan Carla. Put din yun dayta relasyon. Diyak maaramid dayta. Ibagak kan ka, Diego. Maaramid ko ti imbagak. Ket sa anak amang rabrabak laeng. Tadyak kayat nga agnanayon nga aglangoy ti anak ko iti basol nga ayat. Maawatam! Ladingitak ti inaramid ko. Gamda ito'y tinaglagi pa. Katamok ang maawatan nagtumatlaang Carla. Awan naganak nga ang gusto ang mairubo. Wano matibang iti dakas ti anak na.
Tikit di puskol ti rupa na. Maiturad na pa iti sumango kanyak. Idinto taam mo na. Nga agdadata abasol ti relasyon nyo adwa. Tatang, Aday ta. Saan kamat ano? Saan kamat anatay adi simbango ken kuana? No na ba alam ti saan asimbango ken kuana iti may sana aldaw? Do aldaw, makalawas, makabulan mo makatawan, aging ga iti agnanayon, adi mo makitkita. tatang, Saan ko apat yan? Aga po iti saan yun ton apa nagkita. Ket umdas nga ipatay mo dayta. Panunutem. Kabit na kalaeng Karla. Ang makibingbingay kalaeng. Ket uray iti kaano man. Saan mo ang mabukudan ti panagayat na. Saan ka nga agsangit? Dirumbang asangitam ti managbasol a relasyon nyo. Taawan tot na saya at amasakbayan. Ken awan maganab mo. Ngamkit di. Tungpal biyag abasol dayta. Ulitak anak ko. Daytoy ibagbagak ket pagimbagak. Ken panunutem ko ma. Di adal ka. Ngam anya ti inaramid mo. Ngam saan pa'y anala daw ti amin. Baliwam to ti mangrugi. Amok anak ko. Masarakam tumetlaeng ti lalaki. Ama ikarila unay dita ayat mo. Sana mabalin at di ka makapagsalita kay ni Carla. Diyak kabalan ang mapukay di biyak ko. Ditoy. Sa anak nga umadayo iti lugar da. Nang runa di balayda. Makitak ditoy ng rumar. Uray anya't mapaspasamak. Nas ka na makasalita ka. Ito nagsaldeng ang motorsiklo iti parog da. Sino mo dari jay? Lalaki. Nalawag ang makitak manipod dito kotsek. Day jayan. Napaniti balay na Carla. Ni Carla tinangilukat iti rida. Simrek ti lalaki. Sino talay jay? San ang mabalin? Uray anyat mapaspasamak. San kong ipalupos nga da sa baling agtagikwa kini Carla? Uray pakatayak. Magnapay nga umunay tirabaw ti bangkay ko. Sakpay ama agaw na. Silpon ko. Nimili ko makawag. Hello? Han? Ayan mo? Di mo't ko na kasumbura ka kiti opisina kita. Kasano si Maragka ko nam? Imawag at kay kat ko na awan ka pa yung chay. Apay, chiksikapan nak? Hindi. Ay, saan? Imawag at kay bagag ko maadumagasak nga umuna iti opisina. Sakbay ang mapanak ijay mall. Ha? Asidag kami ni Timor di opisina yo. Pasensya ka na. No di mo nagustuhan ti inaramit ko. Saan nga ti dayta? Isak ti rumbang agkidaw ti dispensar. Kilat nga min nga da breakfast meeting ko. Iso jak na ipakamuking ka. Okay lang. O sige nga Rodan. Aramida mo ti trabaho. Bye. Bye. Ay, pumanaw ko nito eh. Ang mga nuanyak pa di maramit ko. Namjak makustuan tinay matangak. Nusyak, di takpastrakan. Ngam no sa bali, mismo pa'y ani Carla tinangilukat. San ang mabaling ka ito eh? Idi, mapantag pa siya rijay mall. Wano iti parke. Wano, igid ti baybay.
Agyaman Jerlon. Saan ko malipatan dagiti? Sa bali iti. Sa bali itan. Amom asan ang maiparbang ti panakirelasyon mo kini Diego. Amok, pagpalpalabasan na kalaan. Nang runa, no adda saan daan nagkinaawatan ng agasawa. Umaykan ka. Ngam, amom adimon tumabukudan. Ay ayatan nak ni Diego, Jerlon. Basol nga ayat. Tadwa kayo itibiyag na. Dwa kayo ngay ayatan na. Tadyak dyan. Adi na ayatan ti asawa na. Jerlon. Aklo naman wano saan. Binulsak na kati ubang nga ayat ni Diego. Taday tala ang bagim ti inayat na. Saan na pudno tayo ta? Pudno ti bagbagak Carla. Uray agan ano kayo. Di nanto mabalin agudwaan ti bagay ken puso na. Pangasip, pumanaw kan. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan makatubang kanyak nga agayat ken Diego. Kan maysa, awan karbengam amakibiyang iti relasyon me. Tagayam kalaan. Pumanaw ka kuman. Saan ka akasapulan? Saanen anasken nga abugan nak akas laaso Carla. Sige, mapanakon. Ngam ikarkararag ko payla ang tiragsak mo. Jerlon. Napatig ka kanyak. Katkas kintatateban. Saan mi akayat ama isagmak ka? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, anyat napasamak yung aggayam kang Jerlon. Nakapigpig sa tibosis mo itay agsarsarita kayo. Pinapana mo matlatan akasla ng habog iti aso. Kas jay tirumbang kan kwa na tatang. Manakibyak. Manakibyan ko nam. Awan tatang. Awan ti asino man amakibiyang iti pakasaknan ti pusok. Nga agpapan kanyak na amam kasta. Lading itag tatang. Ngambukod ko arik na daytoy. Pakasaknan ti pusok. Wen, pakasaknan nga agpayso ti pusom. Ngam saan nga umno? Saan amay ka natagday ta arik na? Tabasol ti panagayat mo iti addan asawa na. Basol ko kadi, no isot nakarik na ak iti ayat. Dalawa ka basol. Ta saanan anawaya ti tao nga inkainayat. Isaksakit na kalaang ni Jerlon. Kas may sa agayam. Di na kayat ama itubang ka iti dakas. Agyaman ka kit di ata isakit na ka. Saan apa nang isakit tatang? Panakibiyang. Kan awan karbangan na. Ay, saan ko nga mo anak ko? Di adal ka mo titikunak. Ngam nagbalin ka amaag. Gapo iti dayta ubaw a panagayat. Panagpunam ka di ka. Uskunan tatang. Saan kayong magdanag? Tapno awanan sermonan nyo. Agsubli ako ni di apartment ko. Anya. Apay anak ko. Awan ka din serbik nga amam. Sa anak ka din anapatagkan ka. Taawanan apolos ti denggam asao. Linaksid mon anamimpinsan nga ama anak. Ulitek, saan mo ko mga urayan amaamuan ti asawa ni Diego ti relasyon nyo? Amangan, no paibalod na kayo adwa. Ay, Jerlon Barok, sikala ko man ti makaammo nga agpaspasen siya, wen. Saan kayo amadanagan tatateban? Saan to nga agsakit tinakam ko kin ni Carla? Nagimbag kalakit din, Barok. Napatig kanyak kas gayam ni Carla, tata. Ang awan san patigtakin ko, ana. Kaputan na bulsak iti ubaw apamatag ni Diego kan ko, ana. Kaya't ko ang magupid din ti relasyon da. Kat numapalin. Siya akong ti mangipalgak iti asawa ni Diego ti relasyon na gitidwa. Anya? Dahil talaang ti amok apamuspusan, Jerlon Barok.
mairamraman ni Carla, tata. Kaya't yung kadi may sagmak ni Carla, iti dayta nga aramidin nyo. Ngem ad-adda ama ilumlum iti gayong-gayong ti basol. Iti pan nakirelasyon na, iti addan asawa na. Kunak man no, daramidam ako na medyo opisina yo. Iso na sa paka-arimwar. Ay, medyo nasakit yung ulo ko. Iso nagawid ang kadagos. Linagpas ko lang ti meeting ko. Kaya't mo, tamasahyan ka, tapno makaginawa ka. Sana yun. Makaginawak mo't katan no, may turog ko. Sige. Sumbre ka pa iti silita. Anya nga tati mapaspasamak iti asawa. Sabali ti madmadlaw ko kan kuana iti kalabas ah. Sa anak akayo, wano bambanti ati makadlaw. Makarik na akmatkat. Saan ang mabaling niya aguli makaklatan? Nga agkumagaklatan iti suli ako nata. Naskan ama-amwak no niya daytoy. Sapay lang ko ma. Taawan takas amadugtala. Nariing mananday tanga atap mo. Saan amaliklikan nanang? Pinipilitak ti bagik amang iwaksi iti mading atap ko. Ngam umapay maglata. Anya, Sa anak abato nanang? At anak rik na. anak, Ngam bay andaklaan. Kabaalak na ito eh. Ngam sapay la kumaa. Ta saan to apo may sudagit at parparik na kanyak. Meli. Wala na. Sa bali ti agparparik na kanyak. Sinarapag. Anya da ito yung mapaspasama kanya. Sana sumina di panunot ko tinakita kita eh. Sana mabalin. Ganda sa bali ang mga agaw kini Carla kanya. Kas itinakunak. Uray pakatayak. Nakasagana ak. Basta yak mapukaw ni Carla. Napay. At ka di sa bali pa'y alalaki itibiyag na. Malaksin kanya. O tiyaki palobos. Masapon na siya lang ti pagbayan na. Wanan sa bali. Katno at da makaamudita na. Mabalik na ka di salita. Makaturturog ako na. Kahit kung tiyagin na nakin maturog. Kasta kadilat na nakanayon, tunggal kidawag ti panagsarita ta. Irason mo ti pan nakaturturog mo. Imbagak matangking ka na sakit ti ulok kan madbadi ti pagbagi. Apay, anya ka ti parikotay. Kastalatan? Amok ada pagsaksakitan ti ulong. Awan tali na ay ti panunot mo, tada pakariribukam. Anya day taasason. Sa anak abato, Cheko. Adarik na kan adda mapalpaliiw pa. Ibagamlaan no adan sa bali ana sarakam. Sa bali ka itan. Takalan tinagbaliwa. Guston. Di mo amo ti pagpagamagin imon kay dawan. Sapay la kumatakas tanga agpaiso. Sapay la kumata nagbintutak. Tanumaduktalak nga da sa bali a paglulukwan. Tsak amon asaritaan. Mili. Saan aga po taawan anak ta? Laklaka umot ng timang talikod kanyak. Saan ko nga'y palubos akas talatan? Gusto na na. Amum awan sir-sir bida kitang ipagpagam. Tasan apod no ti atap mo. Awan papaik. Agad atap ka lang. Awan aramid ko. Nalakala nga ipagaday ta. Nadalos ti konsensya. Ngam sa bali ti sao iti aramid. Mabaling ka di. Kahit kung tiyagin na. Nasakit ti ulok. Kat adadaas sumakit kada kitang ipagpagam. Awan mo't narod kas-askan na. Awan kas-askan na kan ka. Ngam siyak adda.
Gaputa sa balin ti madmadlaw ko kan ka, Diego. Kat di nak mapabasol no kastoy tirik na kan panunot ko. Tas ikamot lang ti mangmangtad iti motibok nga gatap. Anya? Iso siguraduam. Siguraduam asaan apod no ti atap ko. Tano pimod no? Nasakit man. Ngam awan mapalin ko. Agsinat ha. Anak, anyaman daytan. Ngam aguray ka, nakapagsarita kayon ken Jigaw? Wan nanang. Kat, Natural. Naglibakan na. Ngam saan nga agpatingga ita. Ta oras nga da naduktalak. May salaang ti sa oknana. Agsina kami. anak, Wan. Day tati kaimbagan nanang. Uray katawan anak mi. Kanday tati amok adakkel arason ang nagsapol iti sabali. ay, ala, Hangam. Basol ko katino da deprensya. Kat saan ko ama ipaayan iti anak. Nagayat ka di akastoy ti kasasaad ko. anak, Namukla ko maakastoy. Sa anak-anak ti asawa pay. Uray ay ayatak iti ni Checo. Tamok aday tamat lang ti rason nga isukat na. una yun ti kastoy na pagtengkan ka. Saan ko nga amuno niya ti aramitak nana? No sangitak daytoy ag-asat ko. Unuan niya. Kahit yung asawan tata, pimanawan ni Carla. Ay, wen barok. Nangrit na kadagiti imbagbagata adwa. Maipapan iti panagbasol a relasyon da kan Diego. Ladingitak no nakibiyangag tata. Ang isaksakit ko lang ni Carla. Nasingad agayom ko. Kung di kahit adakdakas ti pagtungpalan na. No agtultuloy ti relasyon da kan Diego. Kung sigurado, mairubo no maamuan ti asawa ni Diego dayta. Dayta ti ibagbagak ken kuana ngem kaslaawan mangmangeg na. Di na kayat adenggan ken awaten ti ibagbagak ken kuana. Gapot a binulsak kan pinagtulang tinalos a panagayat na kin Diego, tata. Ayat apa nagbasaw. Dayta ti saan a maawatan ti gayam ko. Angam, ay sapay la kuma. Tadumteng tumit lang ti aldaw a maawatan na ti amin. Sapay la ko ma, tata. Tasipod nam amunan day di a Diego. Nagbalbaliwan. Nga ora iti pan na kailangan na kanya. Gat kasla mapilpilitan laangan. Angam, sa anak a mapukawan iti namnama barok. Saan ko nga ipalubos nga agnanayon dayta a relasyon da? Saan kayo nga agdanag, tata? Tauray kasi ang nakagura kanyag. Bayabayak lata ni Carla. Napatag-unay kanyag tigayom ko. Agyaman nak barok. Kasi tinakunak. Napatag-unay agayom ko ni Carla. Katjak kayat ama iwawa. Abit lang. Diego, Pangasyo, tata. Kasaritak ko man ni Carla. talaga anaposkol matirupam anya. Imbagak lang ruden adikan agpakpakita. Kansardengamon ti anak ko. Lading itak tatatiban. Gauray pagsasahundak. Awan anyaman kanya ka. Di napatag makasaritak ni Carla. Pangasyo ko ma. Awan dito ti anak ko. Nakita kay di kalman. Ngam sana ko na di manon. Imposibleng awan. Sanak mo't lang apumanaw dito eh. Aging kay tijak makasarita. Pagbalbalin ng nakpay nga ulbod. Tatatiban. Nagawa na bain mo. Sa kalaklakayan, pagbalbalin ng nga ulbod. Sige. Aguray kay ti aging kat kay kayat mo no at mauray mo. Tata. Sige. Nuday tati kayat mo at dakin ka. Ngam lading itak. Ipakaamok da ito iti asawam. Nga daka dito'y amang gulgulog apo ken Carla. Anya.
Marami yun dito nga ore may ramraman ti anak yun. No dahil ka sa pulan tapno magupod ang tikinamag yun doa aramidag. Anya? Kayat ko pa'y nga agladingit ti anak ko. Ngam titong palbiag ama ilumlum iti kapitakan. Gapo iti panagbasol a relasyon nyo. Tadyak ipalubos na ita. Tatatiba na. Sige, agyan ka lang dita. Aguray ka iti angin. Kanada papanak. Papanan nyo? Mapan ko kasarita ti asawam. Anya? At ni Carla, at nagpatpatukari di unag. Kinsan nakapadlaki ti wara. Kastapon no timbaga ni tatatiban ngawan ija ni Carla. Tadan di ti apartment na. Loko di amana. Mapandakan kasarita ni Mili. No sa anak pa lang kapumana akong ijay. Kinsaan kong isina ni Carla. Oh. San kaya manakalak di Mindor? Aday ti silid ngagpatpatukar. Agyaman ka. Makasaritak matlangan ni Carla. Nagsansangit ka. Agyaman na makapagsarita tamatlang. Siguro, naskan launay ang makapagsarita ta, Diego. Nagapo kay Jibalayo. Ngam imbaga ni tatatiban. Nga awang ka ijay. Isong imayak dito eh. Uwan. Pangasin, Diego. Palubusan ako. Anya? Panawanan. Tapno kibusan tati amin ka na ta. Carla, ay-ayatan ka. Ay-ayatan na. Noy, ayatan na. Saan amay libak ama kibigbi ngayak laang itinita panagaya. Taan ti asawam ngay ayatam. Sigut mat nga mom nga danasawak. Sana pa na nagilimod kang ka. Uwan. Kanaklo na kanang bindutak. Saan gayam arubang na ito'y apanagayaan? Mawatan na kuma. Tinaskan ka't naragsakta. At na may sa aparswa nga agladingit. Tunumamon na ter aramidan ta. Carla. Saan ko nakabalan kag nanayon ang masaksakitan? Taamok. Adi kang tumabukutan, Diego. Nga agnanayon nakakapit mula. Carla. Iso anak kay kadang ako. Agsinatan. Palubusan na kuman. Tamo ka. Nga awat o ti pagmanagan na dayto. Tadwa kami titapuso. Kan awan makapagserbi asi pupudno itidwa nga apo. Carla. Lipatan na ko, Diego. Pangaasi. Daytoy ti maudi a panagsarita ta. Tamo ka. Iti kanito amaamon ti asawam dayto. Masakitan lakit ti. Kat tirig na ti adda kapingay na. Ngam. Tauri awan karba nga kagsakit tinakan na. Tamakibingbingay at lang itinasawa pamatag. Kangam. Nasakit gayam no di mo mapukudan ti may sa abanak. Iso ang maawatan na kuma. Ngamjak ka ba ulan ti pan nakapukaw mitipyak ko. Amom no kasano ti panakait ko king ka. Amok. Ngam saan ang mabalin nga agnanayulatan ang makibingbingayak iti daytang ayat. Dayta kumamit ti maawatam. Katno talagang ay ayatan nak. Patgam tikid daw ko. Palubusan na kuman. Ngam, Carla. Sorry, Diego. Ngam daytan ti pangiteng ko. Apaya kaso ti pagtungpalan ti amin, Carla. Panawan akong Diego. Pudno,
Nasakit daytoy apa nagsinata. Ngam nasken nga aklunan tat kinapudno. Tamok nga uray sika. Amom no anya ti kay papananti kastoy a relasyon. Saan to amataginayon saan kadi? Kata, agbalinta kumaanatid ker nga agpadpada. Nagsakit na ito yung nagtungpalan ti relasyon ta, Carla. No nasakit para kan ka, mas pay ang nasakit kanyak. Tanasusuro kan nga inayat. Ngam para iti may sa aparsa. Naskan nga awaten tati kinapudno. Saan anay tuding apara kadata titong kalmay sa iti agnanayon. Kat ulitag. Palubusan na kumal. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kahit ko alam ba saan iti arak sakit tinakam ko. Dahil di lang di makatulong kanyak tapno maiwaksik tinagbanakan ti ayat mi kang Carla. Tiyak pulos nam namahan. Akas iti pagtugpalan ti amin. Apay akas to'y. Nataka ko. Mimili. Hello? Ayan mo ka di, rabiin. Apa ati kasi merakit di opisina yun? Anya ka di mapaspasamak kan ka, ha? Di mo nga di baga kanyak no anya di problema. Tap nga mukmat ti aramida. Saan ko akayat ngagpugpugto ak iti agnanayon, Chego? Sige. Bye. Iyop ko lang ang cellphone ko. Saan ko akayat nagdamang siya kanyak? Agino makiti. Aging kay ti mabarag. Teka kiti kasta ko na eh. Kinjak amot ilubong ko. Tapno may liwliwag makalipat ka. Ay, bagnal daw yo, tata. Ay, adtaw nasaya at matil tamaraw. Este maestro. Unay ta maestro matan, tata. Jarlon latan. Ay, rebang nalaang adayawan ka ata may saka a maestro. Wan naman nursoro baro. Amangan no ibagape dagiti makan ngagabastusak. Unay. Kumusta gayam ni Carla, tata? Saan ko na nakasarsarita? Tadi na matsongbatan ti awag ko. Ay, dayta nga rod ti dakkel aparikot ko barok. Awan ka dit panggap yu amang sarungkar ken kuana. Ure agkuyog tayo. Anya? Madanagan ako na ken kuana. Amangan no anyakit din ti mapanunot ng aramidan, tata. Wan nga rod. Kuma, makamiris mo't laangan, tata. Kas may sana patag-agayam. Saan ko akayat ngagnanayon ti panagbasbasol na. Gapo iti maiparparit nga ayat, anastrek na. Anya ti aramidag, saan ka makaturog nanang? Anyaman daytan. Pampanunutak na ta ni Diego. Paawid nga tan. Api nga inidap na ti cellphone na. Nalubat nga ta. Inawagam aya. Wala nang. Saan ko batan ang maawagan? Madanagan ako unay. Kasla na kainom iti panagsarsarita na itay. Anya. Nabartag. Kasta tinadlaw ko nanang. Ay, ang mga nadala na agawis kan ko anak inom. Sige, urayam ti asawam tani agawid akaw. Sige nanang. Sige. Apay kasto direk na ka. Anya ti aramidag. Diyos ko.
Anya ka ding hagpay so ti mapaspasama kiti asawak. Anya ka di ti mang burburi-buri ti panunot na. Ada nagsarting alugan. Agyaman adan ni Jeko. Grabe ini. Ngamnas kan amalpas ko ti lesson plan ko. At least, nakasaganan inton bigat. Adaw mauawag kanya. Ni Carla. Itaman pa yung awagan na. Kunak no kagura nakpailang aging gaita. Hello, Carla? Ha? Agsangsangit ka? Anyat mapaspasamak ken ka? Kasadyang kabaalan, Charlotte. Pasensya ka. Nung sikat inawa ka. Mapainak namin ang kanta. Isuadyang pala nagawin. Anya ka kadi. Anya ka humatipagbainam. Sa dinotayan mo, taumayak dita. Sukunin ka. Ada ang iti may sa parke. Kaya't ko lang ngailiwliwag ti amin. Sige. Ibagam no sa dinota umayak adagos. Itamat laang. Delikado day ta. Rabiin. Amangan no anya pa iti mapasamak tin ka dita. Agyaman Jarlon Barok. Baglakit din ta sinukon mo ti gayim mo. Agyaman nakit di tata. Tay nawagan na. Ay saan abale? Dasimbagan ti panunot ko ta at dan iti sidong ko ti anak ko. Wan tata. Agyaman tayo. Tanakisina matlangan iti dayjay ajeko. Pimanaw kanon ijay pagnanaidan na. Saanin nga agsublipay. Gusto lang ti naramid na. Saan mo't aparikot ti trabaho? Dadala ang mastrakan na dito eh. Wan matkit di Agam ko na nga agbakasyon pa Nasakit-lakit di tinakam na anakisina ken Diego. Nasakit ita. Ang ininot tumatlaang maiwagsak na ti amin. Kas matla iti sugat. Nasakit pa'y no saan ang nagimbag. Wan matkit di tata. Nupay iti panagimbag na. At da maibati apiglat. Amang ipalagip iti dayta. Anta ka di sakit mo. Kung marikrik na iti bagim anak ko. Awan matatang. Aglaladutak lang kan. Ne. Anya itanda ito nga. Diyos ko. Sapay la kumatasaan apod no ti atap ko. Kasta ni bakit inhawan na ni Carla. Sa anak lakit di nga agbidon. Carla, anak ko. Maululawag tatak. Diyak maawatan na ito'y arik na. Italahang akas to. Yinanam, anak ko. Lalo may kan. Asibayin ka. Amangan no matumba ka. Agyaman nagtatak. Iturog mo no iso. Madamdaman itong ti panagsarita ta. Taadda ibagakkan ka. Tata. Kat no kasapulan nga agpakita ka iti doktor. Mapanta. Ta ipa-check up ka, anak ko. Sa anak lakit ding agbidot. Aginaw ni Carla. Gamasapol ang masigurado mi. Inton bigat. Mapan kami iti doktor kan Carla. Tata Teban, umayak man. Dumanon ka dito, Maestro Jarlon. Unay ta Maestro Jarlonan. Ay, Kumusta kayong tata? ay nasaya at mat. Ni Carla, kumusta?
Ay, madmad iti bagina. Adda iti silid na. Kasta ka di? No saan na pumipya? Income to iti Dr. Inton bigat. Wana tata. Baliwak to nga rin ti umay. Tamangan no kasapulan na ti ina na. Agsarita ta ko mamili. Pabaling ka di. Apay matin na di nakahita kasarita. Pudno nga data. Wino data lang ti adda iti palay. Labas-labasan naklatan. Adi ka man lagsasa ko. Amok, nasakit tinake mo kanyak. Ngam nakasaganak adumgag, nuan niya ti bagam. Tamok nagbasulakin ka. Saan ko aniliklikan ti sulisog? Sige, pagsasawan nak, kabilin nak, tungpaan nak. Ipapas mo tiguram kanyak. Ngam kasarita nak kumamit. Anyaman ado sa nga ipahay mo kanyak. Awatak. Inayat mo ka di Dayjay, Akarla. Mili. Sumumpat ka. Inayat mo ka di. Aklunak. Inayat ko. Asino ti ad-adang ayat ang kadagami. Pangasim. San mon adamagan pa eh. Ibagam tad pa iso. Sige. Sana kaglibak. Agpada kayo ngay ayatak. Agpada kayo anapatig kanyak. Anya? Pakawanan na kuma. Gamday talipod no. San ko anliklikan dinagayat iti sa bali. Gampat yun na kuma. Ay ating ka. Sana nagbali ti panagayat ko king ka. Diyak kahit ang mapukaw kay tibiyag ko. Isungas. Uston, Diego. Sumarteng kan. Saan kun akayat ading ganti bagam? Tauray anya pa'y tisawam ita. Saan kun apat yan? Mili. Tay dati pagsakitan tinakap ko. Gapulaang kasaan ka maipayan iti anak. Si mapulkan iti baka ipaaykan ka iti dayta. Mili. Inaramid ko mati amin akabaulak nga agserbikan ka kas asawam. No pa'y jak maipaiday ta apanagkan ka. Ti anak. Pakawanan ako ma. Ulit-ulit nagtagkid tao ti pamakawanan ka. Mapakawan ka lang siguro. No mamimpinsan nga iwaksim mo no talikod am Dayjay ababay. Ha? Amno aglanayon Dayjay ababay iti tapuso. Saan ko nga mo? Saan ko ang masigurado ang mapakawan ka? Kapoy tinaramid mo. Impaay mo kanyak ti kasakitan para iti may nga asawa. Ti maliputan. Mili. Agyaman ka ta saan kayo nga interim. Kat mapalod kayo kumaatwa. Ano saan kayo pa'y asumartan. Ang mga nudumtang ti altaw nga aramid at ti panag. At tiyo namnamain atwa. Ha? Tamoyo abasul dayta. Ngam apay anak pa itoray kayo itirik na ayo. Saan kayo anak pito, tata? Anyan ti kastoy. Masiko ka. Anak ko. Unay matan ti kastoy anak kapay ak tata. Ang anya nga ron ita. Awan sa bali apabasulag. No dito'y baging matla na nagbalinak kabaag. Nagbalinak asukir nga anak. Ala, saanan aday tati panunutam anak ko? Kasano nga roden to'y inaw tatang. Anya ti aramida. Biyagem. Ipasngay ko ti anak ko. Nga awan mabangunan na nga ama. Nangruna kat nagsina kamin kan Diego, tata. Saan ka ngagdanag, anak ko?
Addaak dito'y amang tarabay kan ka. Kada kayo. Aging ka si bibiyagak. Addaak nga amam. Anya da ito'y anaramita kitibiyag ko. Ngam tikidawakan ka. Pangaasim. Oray maaddaan kayon iti anak ken Diego. Saan mon asubyan? Day talaeng ti maudi akid dawakan ka. Oray kasano siguro arigat. Kabailan ta abiyagan ti anak mo. Kumusta kan, Carla? Daytoy, ado apang panunutan. Lipatan pala da kita. Uwan gayam. At daginatan ko ang prutas para kan ka. Agraman bitaminam. Ha? Kasano nga amom dagiti vitamins ko, Jerlon? Dinamag ko kan tatateban. Anya? Apay nga aramidam daytoy. Anyan anagimbag kaagayam. Awan rumbang a panunutam. Nasingad ta nga gayam. Anya ko mati serbina dayta. No saan ka saranayan iti daytoy akan ito. Nakapatpatag ka kanyak, Carla. Nakababain pa'y kit din. Awan rumbang akabain mo. E bagat ken ka, Carla. Pakaragsakak unay dagitoy ngar aramidat ken ka. Ken sa anak nga gurura iti supapag. Dayta ko matilaglagi pa. Si pupuso nga ipaay ko dagitoy ken ka. Ken ti agbalin tong anak mo. Agyaman ha. Nagimbag ka unay, Jerlon. Isadi mo kumabaybay antibagim. Salwadam tin inawam. Anya garon ti plano, anak ko. Umadayo ak nanang. Ay, anak ko ay. Nabayagan akayat nak nga alaan ni Auntie Arlene iti London. Ala, adakan ka dayta. Kasayaatan pa ikit din. Isungag pa Manila kinton bigat. Tasi kasuk dagiti kasapula ka papeles. Kastamat tan iti request letter ni Auntie Arlene. No, dayta tinamnama makapabang arkan ka. Kan tapno nala ka amalipat ham niya bang lilipot nga asawa. Ay kat, sige. Saan da ka alapdan kan tatang mo? Agyaman ak numawatandak nanang. Napatag ka kada kami, anak ko. Saan mi akayata madadal ti biyag mo? Gapulang iti naramid da jata o kan ka. Nalaos ti pungtot ni tatak mo. Angam ko na, ngagparbenglaan. Ta saan amaana dayta? Iti panagdarasudos. Didak pakatanagan nanang. Dayto hindi kayong baga na maaramid. Makisina akong ka ni Diego. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masapol ng kasaritak ti kabit ni Diego sakbay nga madayo ak. Adakadakwatan na ituloy dati relasyon da. Awan pakibiyang pa'y. Basta nakaitadeng akon. Makisina akon ni Diego. Agbiyak ang awon lalaki iti biyak ko. Apay akas iti tilak-amot iti panagayat ko iti napudno. Pulo sa jak ni namnama. Basol ko kadi. No jak may paayan iti anak. Naisot ng gapwan na nagsapol iti sabali. Basol ko kadi. Saan akong agbayag tatateban, Carla? Ay nabarok. Saan ka pa nga agawid? Ah? Dito'y kan amang rabi eh. Ninayunak tayo lutaw. O, Jerlon, tatuwa na katuwami amangan kan tatang. Ha? Ay, tata. Kababain mo. Ay sus, anya kalakit din aya.
Da kami kit di ati rumbeng nga agbain. Gapota na imbag ka kada kami. Nang runa ken Carla. Ay, inlaem kan iso amangan kadituyen. No siya, awan parikot tata. Tapakaragsakak dagito yung aramida kadagiti agina. Ay, nagimbag kalakit din. Ay, abaraw. Uwan mo, Jelon. Dito'y kan amangan. Sige man laangan. Narigat mo't no pagkadkadan ti Gracia. Awan, agtuling ka kano. Sige, tatang. Tulungan kayo namang isagana iti lamisaan. Ay, saanin. Siyakon, agsarsarita kayo pala ang kinjerlaon, Carla. Napanan ni Jerlon ay nagsaya at launay ken ka, Carla. Uwan nga ron, tatang. Malagip ko dagiti kinagubsang ko idikan kwa na. No kasi balakadan kan babalawon at iti relasyon mi ken Diego. Ket uray kas ti naramid mo ken kuana. Saan ang nagbalbaliw ti pannakilangan na ken ka? Uwan nga ron. Ang sana ba ni tatang? Nakapagkidawak mo ten ken kwa na iti dispensar. Kasta ti rumbang. Ket amom kadaya. Kasla adda kay papanandag iti kinaimbag na ken ka. Anya ti kayat yu asawan, tatang? Saan nga ta analablabas? Gamay sa agayam tirik nanakan ka. Anya? Sus, siyak? Wen! Ayat anak ni Jerlon? Wen! Anak balin akabit kan adapayan anak ko? Anak! Sa anak amay karikan ko na, tatang. Gamkasanon nga inupod no ti atap ko. Anya? Agmay may sa akong dito'y balay. Saan ko amalitlikan amalagip? Tinagbanagan ti relasyon mi ken Diego. May palagiplat ta ti relasyon mi ken Diego. Tinagbanagan ti amin. Katamok. Nagpatinggat ti amin. Sinukatakon ti contact number ko. Kat di na kun maawagan pa'y. Kat sapay la ko man. Tasaanan ngagpakpakita pa'y kanya. Di na ko man riribukan pa'y. Kat di mo't nasao kanyak ni tatang may papan kan Jello. Adayo ama pasamak. Tasaanak amay karikin kuwanan. At nagsar ng alugan di tabato. Sino nga tadayta? Ni ka di Diego? Sino ti? Ha? Sika ka din ni Carla? Uwan, siyak nga ron. Katsak, amamonak ka di. Kasla, nakikita ka idin nga diyak malagip no sa dino kan kaano. Ang mga nakitkitam ti picture ko iti wallet ti asawa. Kayat mo asawan? Sikat i... Siyak ti asawa ni Diego. Wen, siyak laang mati asawa ni Diego akabit mo. Imayak. Saan atap no umay mang raot? Ano, mangkabil kan ka. Anyang karot di kagaram. Umay naksidiret. Sige, aramidam lang ti kayat mo. Ibaga, tanyaman akayat mo nga ibaga. Nakasaka na nga uray kabilan nakpay. Tapod nung mata nagbaso lang. Ibagakan ka. Saan lang asyak ti sidra? Tadamot basol ti asawa. Ampang kakiti Amo nga dan asawa na ngam tinutupang pailaan. Kas na unak. Kabilan nak na day ti makapalagan iti ritnam. Gapu iti inaramid ko wino panang tutup ko iti asawa. Sige,
Kabilin nak no day tati kayat mo. Di na ko mapilitan. Kas na unang. Aramidem no day tati makapalagaan iti kaunggam. Ah, kasta, pilitan na. Sige, kabilin nak. Day tatirumbangkan ka. Diyak kaya't nga rami din ti kasto nga pinilit nak. Ngayon day tatirumbangkan ka. Nadda ko madito iti asawak. Dwa kayo kumaagrigpan kayo amapan indi impyerno. Ano di? Kasla. Agpadara kan sa. Basol ko? Sige, tapnawan mo ko nam. Ipan ka, hospital. Ampang. Kahit ko alam na saliti arang tilatingin ko. Hanya na ito'y apanosa. Dahil di ka ditidosak, itinaramid ko abaso. Di ba po ka ko na kitito ababa itibiyak ko. Damil kan Carla. Sakit uray tirik nak. Maladingit nak. Gapit na pasama ka. Saan ko anam namahan? Nakastoy di pagpanakan ti amin. Ay, agyaman nak tayo niyig mo dito yung ospital ti anak ko. Si kagayam ti asawa ni Diego. Diyak kayo ti makabasol. Nga uray bunga ti basol. Day taasikog ti anak yo. Awan basol ti ubing. Tabasol ti anak yo. Kan ti asawak. Saan ako nagbayag? Ladingitat mo nakabil ko ti anak yo. Amok akagurguram ti anak ko. Gapo iti relasyon da iti asawam. Ibagakken ka. Diyak kanunungan ti relasyon da. Iso nga inaramid ko amin. Tapno agsinada. Mabalin ka di. Santa na pagsaritaan day ta. Nakapay nga naramid ko ti kastoy. Gaputa at dapay lang na batbati a panagbuteng ko iti Diyos. Amok pay lang ti husto. Nga uray at daakon iti impyerno. Agyaman ak no kasta. Sige, panawan kayo. Ay, ang yakit din ti kastoy ang mapaspasamak iti anak ko. Pagsasawak la kumang. Ngaman yan. Amok asibabasol ti anak ko kankwana. Nadagsan abasol. Saan laeng nga itilintag ti tao. Ngamkit di. Uray itilintag ti Diyos. Naimbaglaengan ta nakapanunot mo't lang ti anak ko. Saan pa'y anagabay ti amin, tapno baliwan na ti mangrugi. Nangruna ita, taaddan bunga ti maiparit a relasyon da iti dayjay a Diego. Yamanak ta nakariing kan anak ko. Ti, anak ko, tatang. Awan rumbeng a pagdanagam. Saan a narigreg ti anak mo? Agyaman na, Diyos ko. Diyak laki ti kabalan nga awatan ti amin. Numako ka pa ti anak ko, tatang. May turak amin na sakit na sumampay kanya. Kapo iti pa na kailawan. Kan pa nagbasol ko. Saan lagi di ang mabukaw ti sikog ko? Carla. Uwan, tatang. Isulang ti mang patpatid kar kanya. Tapno maibturak ti panap kapukaw ti lalaki nga inayan ko. Nga uray, managbasol nga ayat. Naimbag ta di nakabinaybay anti asawa ni Diego.
nga oray si babasol ka kenkwana. Tatang, Iso apang nga asim, anak ko. Ilaylayon mon ti agbalbaliw. Saan mon asublian ni Diego nga uray anya at mapaspasama. uwan, tatang. Saan kayong agdanak? Ipamaysak lang, hindi matang. Kan panahon ko pasngay kong anak ko. Amok, uray kastoy tinagbanagam. Makasarak kanto iti mangipatagken ka agraman anak mo. Tay ayat akabukbukudam. Adi kahit makibingbingay kalaeng. Awan turungan na anasaya at tikastoy a relasyon nyo, anak ko. Uwan, tatang. Italaang anaamils ko ti abi. Nagtakal, tinagmasulang. Kumusta ni Carla, Tata Teban? Imayak adagos idi maamak nga adda kayo dito ospital. Nasaya at matayin, awanan parikot kadakwada iti sikog na. Nasaya at ngarot no kasta, Tata. Ang nay nakaturog may. Saan mo makasarita? Sige lang, Tata. Tapno daras nga agsubli tipig sana. Wen, tapno makarwaran dito'y ospital. Wan, Tata. Kat di kayo madanagan. Ore, siyak pa lang timang bantay kan ka na. Sana bale, tawan sarag iti pagadalan inton bigat. Ay agyaman akbarok. Nagimbag kalaunay kadagiti agina. Anya itang daytoy, amar-arami kanya ka. Wino mapaspasama ka. Yak may ladawan ti ili ko kanimili. Kastamot kini Carla. Kasla nagpanawan ti palay. Nakol ulima ka. Yak makontak ni Carla. Nagsukat lakid din iti number na. Yak makapan si Pareta. Ta sigurado nga bugan nakakasla aso ti amana. Uy, dayti ka di dosa ka. Makapayakas di tinagpanakan ti biyak ko. Anya di aramida ka. Slawan sirsirbi ti biyak kanya ka. Kasano ang maiwaksik na ito eh. Anya ka din na ito yung inararamid ko iti biyak ko. Yak pulos namnamaan. Ama po ka ko idang agpadpada. Ada nagsarteng alukan di tapataw ka. Sino nga tatitintang? Mili. Nakurang pa neta. Kati akayat ko diri-dirin tarubang. Kayat ngay papas tinalaos asakit tinakam ko kan ka. Amok ka na lang sigurang kanya ka. Amok mo kasanok sakit tinakam mo. Sige, ipapas mo tinuksaw mo. Saan ka alaptan? At sapay lang kumata mapakamanak patlangan. Sapay lang kumata supyan na. Tadyak ka balan ama po ka ko'y ibig ko. Di ko lang nga tasubyan ka pa, ikat na si Kugamon ti kabit mo! Anya? Ni Carla? Wan! Masikugan, ti bunga ti kinaman ang lilipat mo! Di ka agin kikigtot, ta imposible di mo amo! Awanan konta ko king kuwana. Pinutod na naming pinsan ti relasyon. Awan bibiyang ko iti deta! Anyat bibiyang ko, anyat pagpanagan ti relasyon nyo? Sige! Itultuloy yo, takaasim at ti bunga ti kinaman ang lilipot mo! Tao
Tauraan niya matiraramidam. Saan ka nasubyan? Saan ka naakayat? Saan nakagtatakon iti mang lilibot? Mili. Katamok, agal lalangit itan tiragsak mo. Taadan anak mo. Taday talat na patagkad ka. Ngay so tinanggap am anang lipot kanyak. Kaputa saan ka maipayan iti anak? Mili. Ada ko mamit pamuspusan? Mangampunta. Ngam, sa bagay. No saan na nagtaod kanyak? Saan na nagtaod kan ka? Anya ko masilbi na? Saan mo nga anak? Kat amok, bukod mo nga anak ti sapsapulam. Maguray ka. Di ko na mga mapakawan ka. Saan? Di ka tumapakawan iti uray ka anuman. Maging kat si bibiyakak. Umadayoak. Kat tiyak kayat ang makita ka pa eh. Mili. Babit lang. Di nakpanawan. Agyaman na. Tanakarwar ka matlangan iti ospital. Kumusta kan? Nasayaan mo ten, Jerlon. Agyaman nakiti pa ng sarasarong karakan panangbanpantay mo kanyag idin na ospitala. Wen, awan ang yaman na day jay. Pakaragsakak launay. Nagimbag ka launay, Jerlon. Kaputa na patag ka unay agayom Karla. Agyaman na. Nasayat mo, tanakarwar kan. Tanarigat ti agyan ni hospital. Nagdudu mga angot ti malangab mo ijay. Sana kasta dito eh. Presko ti angin na. Uwan nga ron. Iso kinaikayat kon ti rumwar. Kan agyaman ang unay iti Diyos. Tasaan naragrag ti sikog ko. Uwan nga ron. Tauray, bunga na ito iti makuna ama nagbasol a relasyon wenno ayan. Saan ko akayat ama pukaw? Kan karbangan na ama si Ryan Dilawag. Kan gaputay ayatom ti amana. May satay ka. Ngam kangunaan ti amin. Awan basol na itinagbalin a relasyon mi ken Diego. Relasyon adi may parbang. Ngam agyaman iti Diyos. Tamay kanak pa iti gundaway ng balbaliw. Amang taliko iti saan anasaya at akalman. No pa'y agbalin da ito'y apasit ti agdamakan masakbayan, Jerlon. Nasaya at launay dayta. Ketamok. Makasarak kan tumot lang iti sa baling agayat kan ka. Agraman iti anak mo. Saan ko anam namaan dayta? Taasin o kumamot ti mayat iti sobsobra. No addaman, patyag asyaklaan ti kayat na. Ngam di na pulos maaklon ti anak ko iti sa bali alalaki. Saan mo ako naan dayta, Carla? Tano na pudno king ka dayta alalaki. Patyag nga ayatan, wano, ipatag namat ti anak mo. No pa'y di na pudpudno nga anak. Mabitlaeng! Ha? Si Kamanen? Talaga ka di adi mo sardingan ti anak ko. Nagawan mo't ng abain mo. Nauli mo kang tibiyag ti anak ko. Iso amabalin ka di. Di kan umay. Saan kan nga agpakpakita iti anak ko? Inaramit ko matata. Ngam, day tala. Tadyak mabalin ayalang-alang ti panagsikong. Anya? Amom amasikog ti anak ko. Wan tatatiban. Nakaamwam. Ni Mili nga asawa ka. Agpakpakasyak. Palubusan da makisarita ka ni Carla. Ngore pagbiit lang. Kunag mo ta pumanaw kan? Saan ka kadi amakaw-awat iti sao? Talaga nagposkol ti rupam. Saan ta ka akasapulan? Kabaalan mi abiyagan ti ubing. Tamang namnama kami adakkel ti kaasi ti apo. Tata. Carla! Rumar ka kumatang sarita ka! Ti ulom! Mga
agagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pagyamanak, tayo ka nakitigundawa yung makisarita keng ka, Carla. Nga maudit dahito Diego. Apay anaskan nga limod mo ti kadan anak ta. Gaputasan ko na kayat tiriribok. Takdirak yamin. Siyak ti amata sikop mo. Isuad di mo kumaipaidam kanya ka. Ladingit, Diego. Gusto na na. No ko na ampay nga agsinubyan ta, kaputaadan anak ta. Nagpitot ka. Anya? Nalawag matngatan ti impagakan ka. San mo kadi kahit abaliwan dati mga barwanan? Buklin dati pamilyata. Pamilya? Amangan no saan mo nga ammo ti sasawam? Saan asyak ti pamilyam? Adda sa bali a pamilyam nga awan sa bali no saan at ti asawam? Addan anak ta. Idinto tadi nak maipaayan iti anak ni Mili. Pangaasim. Agpatinggan di ti amin. Abay, kayat mo kadi amabalod ta adwa? Kat agbanag to a kakaasi ti ubing? Mabalod? Saan mo kadi nga ammo? Amabalin na ta apabalod ti asawa. Napanunot mo kadi dayta. Carla. Usaram kumamit ti panunot mo. Saan lang aday tariknam ti pagturayam. Tadin tumapasamak ti kayat mo amapasamak ta addan asawa. Kagurguran ako ni Mili. Nang runa ta naamuan na nga addan anak ta. Insinan akon kat umadayo pa kidin. Ladingitag. Nakaamiris ako. Kan saan ko akayat atong palbiyak nga aglanguyak iti basol. Iso ang pangaasim. Palubusan ako. Pangasim mad. Kasi anak ko Carla. Siya tarumbang kakasya. Ipagpagapong laangan iti ubing. Subliyam ti asawam. Kat pasubliyam tinasaya at alinangan kan relasyon nyo kas agasawa. Agkid daw ka iti pamakawan kan kuana. Kapo iti natagsan ang nagbasulam kan kuana. Kan kang runaan ti amin. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos. Unay na nagsakit. Di pa nang talikod kanyak ni Carla. Isut ka po na no apay akas di tinagbanagan ti relasyon mi nga kasama. Isut ka po na nagpasok ak. Gamapay at tinalikod ang naklatana. Ayan, dakiti karin ang oray anyat mapaspasama ka. San kaming agsina? Awang kadit karbangak. Amang iparig na iti pamatid ko iti anak ko. Saan ko nga mo? No apay nga raaramidam na gito'y jelon. Nagsaya at kalaunay kanya. Carla. Mabalin ka di. Asad di nga mo na gito'y nga raaramidam. Tamang no, mairwamak at sapsapulag ton. Saanak nga gurura iti supapak dagiti nga raramidag. Pakaragsakak unay ti agserbikin ka. Apay ka di nga aramidam na gito'y akinaimbag kanya. Kan iti agbalintong anak ko, Jelon. Gaputa. Ay ayatan ka, Carla. Jelon. Saan lang anasingad agayam tinangibilbilangak ka. Ngamkit di. Nalablabas pa ngam iti dayta. Maapay asyak. Amo matindi ka sa saad ko. Adnan tulaw ti dayaw ko. Kadatoy. Adtoy ti pamanagnet iti panaglawan ko iti managpasol nga ayat. Sipod pa'y Carla. Uray di san kayo pa'y nga agayan ayat. Wenno naadan iti managbasol a relasyon ken Diego. Isu akas taunay idi ti panang bagbagakken ka. Ngamin, saan ko akayat amay sagmak ka?
Jerlon. Ang nupay kasta. Saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka? Ngagpapanad bunga ti managbasol ng ayat asinangal yu adwa. Nagtanukit din day ta panagayat, Jerlon. Sa anak amay kari iti day ta anasudi nga ayat mo. Saan natin napalabas ken kasasaan mo tilapat, Carla? Jerlon. Wan, Carla. Talaga na sinaw. Kat ibagat ken ka. Nakasagana ak amang ipaay itinagan ko. Itipas ngay mo. Tapno dan tumabangunan na nga ama. Anya? Kat ibilang kunto ang nagtawad iti bukod ko adara. Nga ipatag ko akas podpod nung anak ko. Ken kas iti panangipatag ken panagayat ko ken ka. Saan ka kumangagbalin amaag? Amok ama siya at kalaan kanya. Aduti sa bali dita. Saan asyak nga awanan may pagpanak na? No ay ayatom ti may sa atao. Saan adag kita ti pagrukodan, Carla? Kat ulitag. Saan anapatag tinapalabas mo? Wenno kasasaad mo ita? Jerlon. Kasta kadarisay ti panagayat ko ken ka, Carla. Tinapatag kanyak ita. Kit iso ti agdama. Iso nga ikanak kumay ti gundaway. Amang iparik na itinapod nung panagayat ko ken ka. Marik na ken makitak anapod nula unay ni Jerlon kadagiti imbaga na ken ka anak ko. Ngam tatang, may isang maestro ni Jerlon. Professional. Saan danto nga tanga umsin ang mga sawa itikas kaniyak? Apay ati sawan ti sabali ti panunutem anak ko. Tatang. Adda dita ni Jerlon anak kasagana amang awat iti amin maipapanken ka. Ken panagkunak, saan aday ta tinapatagken kwa na? Saan ati sawan ti sabali ngemkit di tirik na naken ka? Mariribo ka na, tatang. Rosak ti maysa, awan makuna aparikot kan Jerlon. No adda matrik nam kan kwa na ikam iti gundaway. Amok asaan kanto nga agbabawi ang makiasawa ken kwa na anak ko. Anya pala timayam. Pinanawan ka lang arudan iti balay. Imbay ka pala dito eh. Pangasim, ikanak ko may digundaway. Saan ka ang mapanigilon doon? Awan makalapod kanyak, Diego. Saan mo ka di akayat? Anawaya kayo ni ti babaim? Taamok matlaang kat may sutiragsak mo. Agpada kayo na patig kanyak. Ngamsan kang agdanag. Nagupod din di amin kada kami kan Carla. Tapatsik ka di pa'y dayta? Ti among mama ti akpay laang kadagit ibagpagam? Itapay ta dan anak yo. Saan ka di aday ta ti kinalkali kagumam? Ti maadaan iti anak? No kasta nga rod, ipamay samon ti panagayat mo iti kabit mo ken iti anak yo. Gusto na naman, anak ko. Awan pa'y turog ko. Naglaing ka nga sa amin. Gusto na na. Oh, apay adi mo mapasaratan ta anak mo, Carla. Huwag nga rod, tatang. Alaan nyo man kit di. Sublatin nyo man kit di ti apuyo. Ay, nan. Ay. Makatulog at pa'y kitin. Tortorogan apok la la la. Ay, sosapaw. Makantaan lang gayam ti kaya na. Ay, wala nyo man nga rod, tatang. Iridip ko labasit. Sige, iturog mo nga roday. Ipaidak itiindayon na numadamdama. La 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 la.
Sino nga tati umay? Sika. Mabaling ka dito sa marag. Ang gayam, adawit ko para kada kayo iti anak ta. Nagkuna amang yag kakadagita. Pagbangak timang tad sustinto at ubing. Ladingit. Kat pangaasim. Sardingan nakuman. Di na ko nariripukan pa. Pangaasim. Sardingan nakuman. Palubusan nakuman amaming pinsan. Carla. Saan ka kadi ang makauawat? Kunak adi na kong disturbuan. Gapatan anak ta. Adaga po nang masidagakin ka. Ladingitag, Diego. Saan mo nga anak? Taadtan sa bali nga amanan. Anya. Ladingitag. Ngam atan kasukat mo dito'y puso. May sa alalaki. Anang nilalakanyak itilaksib tinasaam anapalabas ko. Kinawan sungsung bata na itibiyang. Sana mabalin nga da sa bali ang makaikot king kakarla. Saan ka di ako na ngay ayatan nak? Wen, amom da ita. No kasta nga ron na. No talaga ngay ayatan nak. Rumbang nga ron nga ipaay mo ti pakaragsakak. Carla. Di naklakdan nga agay iti lalaki nga ad-adda amay ka rin. Si waya-waya. Saan kiti akas ken kang addaan asawa? Arig na pinatay na kon iti dahito ginaramit mo. Kapayatin na likodan na. Ayan na giti karim adinak do pulos na likodan. Ladingitak. Ngamtakkel ti tubang day ta akari. Ta saan kan anaway. Tila ang may bagakan ka. Subliyam ti asawa. Pasubliyam ti sigod a kinaragsakyo. Numaaramid mo day ta. Naragsak matay. Giyamanak ta pinatkamtikid daw ko apa nagsarita ta, Bro Jerlon. Anya ka dito ibagam kanya. Da kayo gayaman kan Carla. Wan, natulagan ti kalay sa amin iti mabiit. Saan kang tanag eh? Saan nasyak ti tubong nyo? Pakaragsakak da ito'y anamak. Ulan niyo ti pakaragsakan ni Carla. Pakaragsakak matan. Ta inayat ko iti awan kasping na. Agyamanak ta inayat mo. Nga ore adan anak na. Awan parikot kanyak dayta. Ta di pay laang. Inayat ko ni Carla itinaliman. Kanipatig mo to kumamat ti anak mi. Saan na nanaskan nga ibagam kanyak dayta. Inawat ko ni Carla. Ajak kinita ti kasasaat. When na naglabsan na. And saan kang agdanag? Ipatag ko timpas ngay na. Kat siyak to ti mabangunan ng amana. Kat kuma. Saan na kami matan ariribukan pa'y? Jerlon. Pangaasin. Dento ko mamaamuman ti ubing ti kinapudlo. Sige, agyamanak. Italikon king kada kita kina. Saan na nanaskan nga ibagam kanyak? Tauray saan mo nga ibaga? Jak to ida, bye-bye-an. No kasta, saan ang nagbali ti pangadang mo? Saan na nanang? Kat di nagdanag. Kanayo naktumumawag kada kayo. Iso Kahit ko lang ti makalipat iti bangungot iti biyak ko nanang. Ala anak ko. Noon niya't pakaragsakam. Iso ti aramidam. Nasakit man. Naskan nga awatek da ito ay pagbanagan ti biyak ko. Makuna na pa ayak itinagan ni Ayat. Ala ka tagan-anat kang arod, anak ko. Diyos, timang tarabay kan ka. Madaman di kasakita Jerlon kan Carla. Sladyak kabalan ni matangan. Nagturungan ni Carla iti sa altar. Katadamod iti amang ururay ni Jerlon kan kuana. Selamat priat ti parokong ka. Naman niya nga rin. Dahil abanag di san ko ang maipahikan Carla. Di mangi kasarken ko na.
Saan ka ang tanak, Carla? Maudin da ito ay. Saan ka itong aliribukan nga gina? Saan mo ko mga ipaayan iti sa bali akay papanan? Nung malagip ko man ni Diego, Jelon, love. Aklong, saan ko amaliklikan alagipan? Tadanay bati na kanyak arikwerdo sa tibiyag. Amon tayta, si bibiyag arikwerdo. Carla, Saan ka ngagdana? Di na kaya't asawan, nga dapay lang iti pusok ni Diego. Nalpasan anay ko pinday ta abanag. Ang gamin, si Kante na'y katalima. Carla, Awanan sa pulag kan ka. Taamog kan mariknak ti panagdungong kada kaming agina. Awanin sa pulag pa. Numalaglagip ko man ni Diego. Awan sa bali agapuna. Carla, Ngami ka rin. Aramidag ti amin akabaalak amang lipat kan kuana amaming pinsan. sige. Naragsak ka kadimat lang ito din na, Carla. Wan, jak may ladawan. Ada ibagakan ka. Jak mo, noy na timako namin ti daytoy. Anya dayta? Kagap-gapok lang iti klinika ni Doktora Meji Kamba. Ha? Apay? Ada ka di marikrek nam iti bagim? Apay adi mo ibagbaga kanyak? Saan ka ngagdana? Saan asakit daytoy? Ngumkit di. Agdadag sana. Anya? Agpaiso, Carla? Aginaw kan? Uwan, duwa na bulan. Kat kuma, saan tong agbalik ti panangipatag mo kin Ronald? Mangnamnama ka. Saan to Apollo, sweetheart? Agyaman na. Maragsakan ako unay. Ad-adamanin nga ayatan ka iti dayta kinasayaan mo. Gapota si katipuon tibiyag ko, Carla. Da kayo ti inspirasyon ko nga agi ina. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.